Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mumin, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khalik, Ya Bari, Ya Musyawir, Ya Ghafar, Ya Qahhar. Wahab pemberi, Razak pemberi rezeki, Fatah pembuka, Alim yang mengetahui, Kabid menahan, Basit yang melapangkan, Khafid rendahkan, Rafi meninggikan, Muiz muliakan, Muzil menghinakan, Sami mendengar, Bashir melihatkan, Hakam memutuskan, Ad maha adil, Latif yang lembut, Khabir maha waspada. Halim penyantun, Azim yang maha agung, Ghafur pengampun, Syakur yang bersyukur, Ali yang tinggi, Kabir yang maha besar, Hafiz menjaga, Mukit memberi makan, Hasib mencukupi, Jalil maha mulia, Karim maha pemurah, Rakib mengawasi, Mujib mengabulkan, Wasi maha luas, Hakim bijaksana, Wadud maha mencintai. Majid maha mulia, Bait membangkitkan, Syahid menyaksikan, Hak yang maha benar, Wakil mewakili, Qawi yang maha kuat, Matin yang kokoh, Wali melindungi, Hamid terpuji, Mushi mengkalkulasi, Mubdi memulai, Muid menggembalikan, Muhi menghidupkan, Mumit mematikan, Hayyu yang hidup, Qayyum yang mandiri. Wajid menemukan, Majid yang mulia, Wahid yang tunggal, Ahad yang esa, Syamad tempat meminta, Qadir maha kuasa, Muqtadir menentukan, Muqaddim mendahulukan, Muakhir mengakhirkan segalanya. Awal yang pertama, akhir yang terakhir, zahir yang nyata, batin yang tersembunyi, Wali memerintah, Muta'ali yang tinggi, bersumber kebaikan, Tawab penerima taubat, Muntakim membalas, Afu yang memaafkan, Rauf maha belas kasih, Malikul Mulk pemilik kerajaan, Zul Jali Wali Ikram pemilik kagungan dan kemuliaan. Muqsid maha adil, Jami mengumpulkan, Ghani maha kaya, Muhni mengayakan, Mani yang mencegah, Dar memberi bahaya, Nafi memberi manfaat, Nur cahaya terang, Hadi pemberi petunjuk, Badi tiada bandingnya, Baki yang kekal, Waris yang mewarisi, Rasyid maha pandai, Syabur maha sabar. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. hanya padamu kami menyembah, Hanya padamu kami berserah, mengingat namamu tenanglah jiwa. tuntunlah kami ke jalan surga. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Allah. Mari kawan kita hafalkan 20 sifat Tuhan Allah Ta'ala yang maha besar, pencipta alam, Tuhan yang benar. Wujud idam bahar, mukhalafatul lil hawaditsi, qiyamuhu binafsihi wadania itu esa. Kudrat, iradat, Ilmu, hayat, sama, bashar kalam. Tiada satu pun yang tersembunyi di bumi ini maupun di langit tinggi. Kehadiran, muridan,
aliman. Hayan, samian, basyiran, mutakaliman. Segala puji bagimu ya Allah, Tuhan yang hidup dan takkan pernah fana. Wujud kidam baka mukhalafatul lil hawaditsi, qiyamuhu binafsihi wahdaniya itu esa. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, tempat kita berserah diri kekal abadi di dalam hati. Mari mengenal Sang Maha Suci dari sifat yang tak mungkin dimiliki. 20 sifat yang harus dihindari dalam akidah tertanam di hati. Adam itu tiada, hudud itu baharu, fana itu binasa, Allah takkan begitu. Mumatalatuhu lil hawadithi, tak mungkin Allah menyerupai makhluknya sendiri. Qiyamuhu bigairihi, berdiri dengan bantuan. Ta'adud itu berbilang mustahil bagi Tuhan. Ajun itu lemah, karaha terpaksa. Allah Maha Kuasa, penguasa semesta. Jahlun itu bodoh, mautun itu mati, samamun itu tuli, tak mungkin terjadi. Umyun itu buta, bakamun itu bisu. Allah Maha melihat, Maha mendengar selalu. Kaunuhu ajizan, keadaan yang lemah. Kaunuhu karihan, keadaan yang terpaksa. Kaunuhu jahilan, keadaan yang bodoh. Kaunuhu maitan, Keadaan yang mati. Kaunuhu asama, keadaan yang tuli. kaunuhu ama, keadaan yang buta. Kaunuhu abkama, keadaan yang bisu. Itulah sifat mustahil bagi Tuhanku yang satu. Rukun iman wajib diyakini, asas pegangan kita setiap hari. Ada 6 perkara mesti diketahui. Mari kita hafal, tiada yang rugi. 1. Beriman kepada Allah.
Taurat dan Zabur juga diyakini. 4. Beriman kepada Rasul, utusan ilahi, membawa risalah benar, Nabi Muhammad junjungan hati. 1. Beriman kepada Allah, Tuhan yang Esa, pencipta alam semesta, tiada sekutunya. 2. Beriman kepada malaikat, hamba yang setia, taat selalu melaksanakan perintahnya. Beriman hari akhirat, pasti akan tiba kebangkitan dan pembalasan, janji yang benar. 6. Beriman qada dan qadar, ketentuan Rabbana, baik dan buruk semua di dalam ilmunya. 6. Rukun iman jadi pedoman hidup, agar sempurna ibadah di dunia dan akhirat. Gerbang pertama syahadat namanya, 2 kalimat suci diikrarkan bersama. Asyhadu an la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, tiada yang disembah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Nabi Muhammad utusannya, kunci iman kita. Inilah rukun Islam, 5 pilar utama, menegakkan hidup muslim di dunia dan akhirat. Syahadat, salat, zakat, puasa dan juga haji, 5 kewajiban suci, pedoman hidup yang pasti. Pilar kedua adalah amalan salat, 5 kali sehari, tak boleh terlewat. Subuh, zuhur, asyar, maghrib, isya waktunya, menghadap Ka'bah suci, beribadah padanya, tunduk dan patuh, khusyuk sepenuh jiwa, komunikasi hamba kepada Sang Pencipta. Ketiga adalah zakat, bersihkan harta benda bagi yang berhak menerima, fakir dan kaum duafa. Bukanlah mengurangi, tapi wujud syukur ilahi, membantu sesama agar suci rezeki ini. Saat Ramadan tiba, rukun yang keempat, puasa kita jalani sejak fajar menyingsing cepat, menahan diri lapar, dahaga, hawa nafsu dunia, hingga waktu maghrib berbuka penuh sukacita, melatih kesabaran, meningkatkan takwa. Terakhir pilar kelima bagi yang sungguh mampu, berziarah ke Baitullah, tunaikan ibadah haji di kota
kota Mekah mulia, Ka'bah sebagai pusatnya. Sekali seumur hidup, sempurnakan agama kita. Inilah rukun Islam, 5 pilar utama, menegakkan hidup muslim di dunia dan akhirat. Syahadat, salat, zakat, puasa dan juga haji, 5 kewajiban suci, pedoman hidup yang pasti. Mari kita amalkan dengan hati yang ikhlas, 5 rukun Islam menuju ridhonya Allah. Perkara wajib kita ingat, agar wudhu kita sah dan tepat. Ini fardu wudhu, janganlah lupa. Rukunnya 6, ayo kita mulai. Pertama, niat di hati kita, angkat hadas kecil kerana Allah. Kedua, basuh muka dari dahi ke dagu. Ketiga, tangan ke siku, janganlah ragu. Keempatnya, mudah air di kepala. Sapu kepala namanya rukunnya. Walaupun sedikit, yang penting kena, agar sempurna ibadah kita. Pertama, niat di hati kita, angkat hadas kecil kerana Allah. Kedua, basuh muka dari dahi ke dagu. Ketiga, tangan ke siku, janganlah ragu. Rukun yang kelima, kaki kita bersih, basuh kaki namanya hingga buku lali. Jangan tinggal walau sedikit pun, pasti sah wudhu sebelum solat pun. Akhir sekali, rukun yang ke-6, namanya tertib, disusunlah faham 1 ke 6.